Guys, torang so sampe. Hai dulu. Hai. Hai. Torang mo ambe bagasi. Kong. Capek. Kong depe tampa, oh Tuhan, jauh sekali, everybody. Terlalu jauh. Di 7, nomor 7 ini. Hah? Jauh. Bah, torang so di luar. Hai. Hai. Hai, hai terus, karena torang so di luar. Torang tau di mana. Hai guys, torang jalan-jalan. Torang nda jadi. Ih, malu-malu. Di sini karena nda samua orang tau Pe panas. logat Manado. Jadi torang bacerewet. Ini cuma torang dua, guys. Hari pertama torang datang di sini, ini di mana katu so kita? Ini mana? Mall Kelapa Gading. Mall Kelapa Gading. Abis makang. Ini orang tua-orang tua so berpisah, nintau ka mana. Oh, grup mama-mama ka mana, grup papa-papa ka mana, anak-anak ka mana. Eh, hari pertama jo torang cuma berdua. Anjir. Torang mo cari Uniqlo. Dan Uniqlo di sana, tada. Berarti torang pande. Torang dari mall di sebelah sana. Hah? Ah, pe panas. So, sana masuk situ. Mungkin. Itu Uniqlo. Nggak tahu, eh. Situ ada Uniqlo. Kalau itu depe papan sama dia mo bilang ada Uniqlo di sini. Kalau ini tampa maso, iya. Iya, enggak sih. Lihat, guys. Aduh, salah. Torang pake bahasa Manado supaya dorang nda talalu mangarti, guys. Ada kok, eh, pegang agak kan depe pemandangan. Kamu tuh suka bahasa. Oh, Tuhan. Oh, panas. Nah, kalau di dalam dingin. Tadi tuh so kedinginan, kong kepanasan sadiki se kapala sih. Lu tuh suka mau tidur. Kita mesti dia spion di belakang nda ada orang supaya, ya toh? Supaya nda malu. Nda malu. Aduh, usah sih. Torang ini mo cari baju apa? Uniqlo X Treasure Collab. Uniqlo X Treasure Collab. Let's go. Torang mo berburu Treasure pe baju. Sayangnya Blackpink-nya ada di sini, guys. Dan ini dia Uniqlo. Iyo, suka ini. Jake Jane. Ada pillow. Treasure, guys. Be, ukuran apa kote papa ada bilang? Ada ini kok besar, eh. S besar. Ambe M jo no, kalau Kim mau yang agak pas-pasan. Ambe kong coba supaya tau enak pake. Hai, hai, torang so lala. Kita suar-suar. Torang tadi malam udah tidur jam berapa? Jam 1. Jam 1 lewat. Jam 3. Torang bangun jam 3. Kong OTW. Sampe 3 jam lagi. Pigi di Mall Kelapa Gading. Makan. Duduk-duduk, istirahat. Lanjut bajalang. Sekarang torang bajalang ini, so lala skali. So mangantuk skali. So jam berapa ini? Jam berapa ini? 4. So jam 4, cok. Kan torang belum sampe-sampe rumah. BTW ini lagu copyright. Torang ada bale ulang di sini. Torang setiap kali mo makang bale di sini. Ini depe nama Luwak, Luwak apa tu? Oh iya. Kopi Luwak. Torang mo makang Kopi Luwak Mall Kelapa Gading. So bapesan. Tadi torang so tidor nda lama, kong abis itu, oh iyo, torang pe penginapan baku sambung deng Mall Kelapa Gading, guys. Jadi cuma baku sebelah aja, bajalang dekat skali. Gitu, kong torang sekarang ada bapesan makang. Tadi so tidor. Abis pesan makang, torang mo bajalan. Stau, karena ini so lat, torang da bangun jam 7.30 stau. Iyo, Kim nda tidor, cuma kita deng depe mak tu da tidor, guys. Kim nya tidor, kuat dia. Jaga doa. Sabantar Lipex besok bangun lat. Kong abis makang, kalau belum lat, torang mo pigi jalan-jalan. Iko terus, oke? Jangan lupa like, share, komen, subscribe supaya ada notifikasi, oke? Bye!